Na kabili namusengela bakomfwa konse kuntu baletambila ubunkolanya nga fintu pe amashina yandi neo Michael Chisheta e mashina yandi. Uh, ino wiki yonse twalimye isambililo ilya ilisosa pali youth ministry in church. Youth ministry in church esambililo ilyo twaimya ilyo tusambilishanyapo. Elyo kabili twalisambililako ndemona ifipandwa 4 parts eyo twalandapo 1 2 3 4 efyo twalandapo lelo twalaba pa cipandwa ica namba 5. Pa cipandwa ca namba 5 ici twalaesha ukusambilishanya pali roles of the youth at church or roles of youth group at church or the roles of youth groups at church ati umulimo wa kabungwe ka misepela kalya kali pa church nga paliba pa church akabungwe bushe mulimo nshi kakwata pala pa church kakwata uwingacitamo benefit church and the, at the same time and the community ati umulimo uo icilonganino cingasangamo ubukumu in the body of Christ elyo na community nangu abekala mushi bambi emo basalanganina efyo bengasangamo ubukumu muli kalya kabungwe. Kanshi ne lembo twalaisha ukwenda fye nalyo tatwabutuke pe lembo twali nalyo ilyo twalekelesheko lyafumine mu Proverbs chapter 22 verse 6 Amapinda chapter 22 verse 6 nalabelenga palesoso kweba ati Amapinda chapter 22 verse 6 paletila ukweba ati train a child in the way he should go and when he is old he will not turn from it ati kansha umwana ilyo acili umunono pakuti ngakula ekafuma mu nshila akanshishiwemo Kanshi pali role of uh, the youth group at church uh, twasanga ukweba ati icakubalilapo ilembo twalawiswilapo lilembo lilesosa ukutila kansha umwana ilyo acili umunono. Kanshi ibumba lya ba youth tulebapenda bali mu mushinku uli pakati ukufuma mutwana utunono bali bana abanono nabo balekula balecita graduate ukuya mu bukulupungwe ukuya mu bakalamba. Kanshi uyu mushinku twausanga ukweba ati apaliko amashiwi yamo ayasoswa ati kansha. Kanshi umulimo wa youth group pa church twamba ukusanga ati icakubalilapo the role of this youth group twasanga ukweba ati icakubalilapo ni learning the word of God. Bafwile bakanshiwa ukufuma ku ma pastors na ma elders those who are gifted to teach the word of God bafwile bakansha aba bana te muntu fye mwamutola fye uli onse ati kakansha imisepela uh -uh. but those who have that calling to teach the word of God to, uh, to preach the word of God they are they have responsibility iya kukansha aba bana abanono ati nabakwata uh, insambu nomba na maka ya kukansha aba bana abaleitwa abali mwi bumba lya misepela. So the first role of the youth group, any youth group, yonse fye youth group iya pa church ili under the, uh, the leadership of church, role yakwata umulimo yakwata uwakubalilapo, it's learning the word of God and other skills ati kusambilila icebo ca kwa Lesa that is a primary role of the youth group ili apa church e mulimo bakwata kusambilila bacili balekula balesambilila nomba te kusambilila fye nga twabelenga muli 1 Timothy chapter 4 verse 12 tulesanga ukweba ati Paulo ali ni mentor kuli Timo alemweba wileka umuntu asule ubulumendo bobe ube icakumwenako. Kanshi twamba ukusanga ukweba ati Paulo pa kusosa yalya amashiwi talandile fye, nico ashininkishe ukufuma pa nshi ya mutima wakwe ukuti he has done his homework, alibomba kale, alisambilisha, alicita invest, alibyala ulubuto ulusuma muli Timo. Kanshi umulimo wa youth group onse iya kubalilapo 1 kusambilila icebo ca kwa Lesa. Te cebo fye ca kwa Lesa na leadership skills they can learn from the, the, that group. Kulya eko bali bakumene beka beka kuli no ulebakansha kuti basambilila. Elyo teyapo fye peka twasanga ati ica number 2 is to evangelizing the word of God, ukutwala ilandwe lya kwa Lesa ukulisabankanya. E mulimo wa youth group. Epo bacili babana bali nabakwata amaka ayengi, nabakwata ama initiatives na ma idea ifyo fine ayengatungilwa nalimo nabakalamba nga bayatwala. Nabakwata na mano ubwishibilo pali technology nge fitupangile ubunkolanya obu kuti basabankanya imbila nsuma ukusalangana mu tupinda tonse. Kanshi twasanga ati role ya youth group pa church iya namba 2 twasanga ati kutwala imbila nsuma. Imbila nsuma kuti mwaitwala na door to door, mwafika mwakonkonsha mwabila icebo ca kwa Lesa, mwabula fye komboni imo, lelo twalabombela muli iyi komboni muletwala icebo ca kwa Lesa. Elyo ku ma church yambi tabacumfwa comfortable kuya door to door, kuti mwabomfya ne nshila imbi ya ma crusaders youths. Mwapoka insambu, kabili kuti mwabomfya ne nshila imbi iya ma seminars ukubila imbila nsuma ukusabankanya. Nga twabelenga muli Mateo chapter 28 verse 19 kufika mu 20, Bible ilelanda ati, Go into the world and preach the word of God. Salanganeni, kabiyeni, namutuma. It's the great commission. So role ya number 2 iya ma youths, first role iya cibalilapo twacilondolola ukweba ati wakwata umulimo wa kusambilila icebo ca kwa Lesa na ma other skills like ama leadership qualities na ma skills. Second, bakwata ukufuma nga basambilila icebo ca kwa Lesa balingile bamba ukucita practice ukufuma ukubila imbila nsuma. Number 3, it's all about charity work. That's number 3. Number 3 ni charity work apa twalalandapo ukubomba ukufuma. Charity work kuti yacitwa ku bantu abalekabila ukwafwiwa within the church and outside the church. Kuti yaba ni nshila nayo imo yakwafwilako community yacita benefit muli that youth group. Including nabali within the church kuti bacitapo identify imyeo shimo nalimo muli abakoloki abakote abakulisha kuti babafwa kuya mukubabombelako pa ng'anda te kubapela fye icuma te kubapela fye ifyakulya no kubabombela kuti mwababombela nga namukwata no kubapela mwabapela. Elyo kabili youth group iyi kuti yacitako na organize charity work iyakuya mukupempulako abali mufifungo nalimo nga nabafika pa mishinku shiyesha kubati babasuminisha ukwingila no kupempula na mufipatala ukuya mukubila imbila nsuma. Mulimo wa youth group. Youth group te kwimba fye kweka, awe muleimba fye hallelujah. Shileba ati ukwimba kubi, ah ah, te praise fye yeka muleimba fye, lelyo mwalikwata ama responsibility na ma roles ayengi sana. Apart from charity work, apo kuti twabikapo ilembo ilyafuma mu bena Hebrews chapter 13 verse 16 pali charity work, mulimo wa misepela. Apart from that, icha number 4 twamba okusanga ati aba ama youths they have responsibilities iya kuchita spearhead spiritual programs pa church. There are some certain spiritual programs amisepele isho shingaibimbamo icakweba ati nabakalamba nga bamona basambililako cimo ati awe epo abana besu nabakosa muli ici katubatungilile. So there are some spiritual programs ba youth nayo ni part yenu iyakucita spearhead ama spiritual programs ayapangilwe n'abakalamba nangu ama idea mwakwata mwatwala ku bakalamba bayacita indoors bayasuminisha elyo mwamba ukubombela capamo na church. For example, the Bible study. Tufwile tulecangwa abamisepela ukusangwa ku Bible study since we are muli age ya ma experiments ya kusambilila. Tufwile tulesangwa kulya ukwipusha amepusho no kusambilila. Teyapo peka fye na ma spiritual programs, for instance, inshita ya mapepo nga yalibikwako pa church tulingile tuleyankwa. Nga tapaba, let's bring out that idea no kutwala ku bafyashi besu no kubalondolwela ubukankala bwabamo mu mapepo. Mulimo wesu uwa kutungila ukucita spearhead spiritual programs, ama spiritual programs aya pa church palya. Elyo te ma spiritual programs fye yeka, muli na fimbi ifingatungililwa ifyo umusepela wingatungililwa pa church ama programs ayali yonse. Apart from that, na ma responsibilities yamo nga bamicita dedicate, try to execute them in within the boundaries of God. Ati nga batupelako imilimo shimo pa church tubombe ukulingana na boundary ya kwa Lesa, te boundary ya muntu, ah ah, boundary ya kwa Lesa. Kuti twabikapo apo ilembo Titus chapter 1 verse 4 to 6. Titus chapter 1 verse 4 to 6. Elyo icikomo calenga ica number 5 pali pa ma roles ya youth group at church. These people, ama youth groups, they should involve themselves in church activities. What are these church activities? For example, ama project pa church. Icheichi takwaba ilishakwata abana ba nshiwa, takwaba icheichi ilishakwatamo abantu nalimo abashilefika uh, ukukumanisha ifyakulya fyonse, bamo balabulisha. Cila cheichi yalikwatamo abantu ba ifyo. Now it is the responsibility of ama youth group ukuba ukuichita indulge themselves to promote ama projects that can help those people. Nalimo kuti mwapangapo project imo, muletekapo utunkoko, nalimo mulecitapo utuntu tumo, umulefuma kangwe akakuya mukubomfya kuli charity work. So twamba ukusanga ukweba ati twalanda pa fintu ifili 5, the roles of youth at church, umulimo wa youth group pa church. Number 1, twacilanda ati the primary role of any youth group at church is to learn the word of God, ukusambilila icebo ca kwa Lesa. Icakonkapo cimbi te kusambilila fye Icebo ca kwa Lesa no kusambilila ama leadership skills na fimbi ifyo bengaipekanya ukwikala mu bumi bwabo. Icakonkapo twacisambilila ukweba ati evangelizing the word of God, ukufumya ilandwe lisuma, ukusabankanya, ukulitwala mu community so that even others they may get the message of Christ as a savior. Ica namba 3, charity work, ukubomba ukwafwa imyeo shimbi shibulishe na balekabila ubwafwilisho within the church and outside the church. Ica namba 4, spearheading spiritual programs, ati ukutungilila amaprogramu aya fya ku mupashi ayapala nga Bible study, ama prayers, fyonse filya filingile filetungililwa ne misepela shileibimbamo, pantu ema future leaders ba ku ntanshi. Elyo ica number 5, they should involve themselves or indulge themselves in church activities like ama projects. They come up with a project iyakwafwa icilonganino ukuya pa ntanshi. Kanshi ifintu fimo ifyo twasambilapo pa bushiku bwa lelo. Pa bushiku bulekonkapo, ndemona video ikakonkapo, tukesasambilila pali the role of a church to the youths and the role of the leaders to the youths, incito yabakalamba ne cilonganino na mapastors kuli ba youth. Nomba namutotela ne muntu wenu Michael Chisheta. Lesa mupale bonse. Amen.